Hello, ripengrang, na·simang sakantikon angni YouTube channel Arson Sangma Info-na rimchaksoa. Ripengrang, ia somoi na·simangna nangchongmota aro important news update ra·eba. Dasanle video nongjok Assamni a·palchi baherachi kam ka·e dongenggipa je ripengrangan ia somoio cha·agre ringagre duk man·e dongenga. Uamangna gimin ong·a dasanle video. So, video-ko bon·a nakangan namedake nipachina, maina ia na·songni songoni ba nang·ni nokonin nang·ni ripengrangan sawa baherachi kam ka·e donggiparang dongnaba donga. To, nagimin video-ko man·a dipet share ka·pachina, aro video-ko name nika ong·ode like ka·pachina. Indide hai ripengrang dasan video-ko a·bachengna. Indake ripengrang Assamni baherachi ba Assamni a·palchi jemangan kam ka·e dongengachim, aro ia somoi uamang kam dongjani a·selan duk man·e kosto man·e dongenga, cha·agre ringagre ong·e dongenga. Uamangna Assam Police dakchakani agana, aro uamangko WhatsApp-o message ka·na gita agana. Uamang WhatsApp number ong·a 9435215029. Ia WhatsApp number gita text ka·pachina ba message ka·na gita agana. Indakemung message ka·ming somoion an·tangni bimungko namedake sepachina aro niken an·tangni address-ko namedake sepachina. Aro unbaksa nanga gita ba na·a da·o ia somoio badia biapo dongenga, badia state-o dongenga, aro nangagre details-rangko on·e ian WhatsApp number gita send ka·pana gita Assam Police mol·molenga. Indake ripengrang gnigipa kobor ong·a Kerala state-chi judi na·a kam ka·e dongengachim aro da·o re·bana man·gija dake donga. Uamangko Kerala-ni CM an·tangni leader-rang gita an·tangni family gita nigen ine agana aro uamangna ration aro tangkako on·gen ine agana. Indakemung judi na·a saksan ong·a ba uno ong·ode nang·na saksanna gimin merong 12 kg on·gen aro tangka saksan ong·ode 500 ba sakgni ba family donga ong·ode 1000 tangka on·gen ine agana. Indakemung ripengrang video-ko man·a dipet share ka·pachina, je dakode nang·ni ge·sa share-in bang·a manderangna help ong·gen. Unigimin video-ko man·a dipet share ka·pachina. Unigimin dasanle video ian, video-ko name nika ong·ode like ka·pachina, comment ka·pachina aro gital gital video man·sina gita angni channel-ko subscribe ka·pachina. Bono pilakon mitela.